besar. Ini dia. Abe. Mana tempatnya nih? Oke, teman-teman. Ini jos gandos ini. Nah, besar nih ya. Memang mantep ini. Hijau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kita berada di kolam ikan louhan. Kita mau mancing ikan louhan lagi teman-teman ya. Kita umpanya pakai tepung gandum seperti ini teman-teman. Ternyata ikan louhan makan tepung gandum. Nah, semua dia makan tepung gandum ya. Kemudian kita mancing dulu. Jangan lupa komen, like, dan share juga teman-teman ya, agar tidak ketinggalan video berikutnya pradewochannel. Kali ini kita mancing ikan louhan pakai tepung gandum, jos gandos. Oke teman-teman, kita lokasinya di sini. Mana ya? Lokasi di sini teman-teman. Ya. Oke, kita mulai. Kita nggak usah pakai joran, pakai ini, pakai bambu aja teman-teman. Nanti ikannya mau, seperti ikannya. Oke. Anginnya kuat, kenceng banget anginnya. Terbang. Iya. Abe. Mana tempatnya nih?
Gandos. Semangat mancing, semangat strike. Kita jadi semangat. Ni pula muka kau. Hah? Tak ada begitu. Cerah muka. Dah makan tidur. Seri tu mukanya ha. Berseri. Ha. Putih ni macam. Hujan. Berdarah. Aku kerja aku mancing aja. Kat sungai tu. Mancing. Aku mancing aja hari-hari. Kat sungai tu. Tak ada yang besar, yang kecil Ada juga. Kenapa terapia? Mak ni besar ni. Tapi dia macam besar ya. Kan sudah bandar.
damai, nyaman, tenang, sunyi. Mana ikannya? Cuma ada air. Hah? Besar? Ikan. Nak balik tak jadi balik. Apa? Nak balik tak jadi balik. Nak seronok. Seronok. Inilah kolam. Sangat habis. Cepat umpannya habis. Macam mana lagi tahan lama dia punya melekat tu? Bah, Tak boleh tahan lama mana boleh. Cacingnya cepat habis. Apa pula kena rekam ni? Jangan direkam Pak Andre ikut nonton juga kalau ada menang buat video sini. Kalau aku sendiri ya.